Men máhállemdegi jaslar menen jaqınnan tanısıwım nátiyjesinde úyme-úy júrip, jaslar balansın qáliplestirip aldım. Bunda jaslardıń 0den 30 jasqa deyin jaslar 1300 jastı quraydı hám de 16-30 jas arasındaǵı jaslar 562 jastı quraydı. Házirgi kúnde jaslardıń bos waqtın mazmunlı qılıw hám de túrli tádbirler alıp barıw, sport jarısların shólkemlestirip, ótkerip kelmektemen. Bunda máhállemizdegi máhálle aqsaqalı, hákim járdemshisi, profilaktika inspektorı menen birgelikte tıǵız baylanısta jumıs alıp barmaqtamız. Bizlerge máhállemizdegi jaslardı qollap-quwatlaw maqsetinde berilgen 13 túrdegi imtiyaz bunıń ayqın dálili bolıp esaplanadı. Bizlerdiń máhállemizdiń jaslar jetekshisi. Máhállemdi rayonımızdaǵı, qalaberdi, respublikamızdaǵı eń úlgili máhálleler qatarında bolıwına, qalaberse, jaslardı hár tárepleme qollap-quwatlawǵa, máhállemdegi birde-bir jınayatshılıqtıń boldırmawına ózimniń kúsh-ǵayratım menen háreket etemen.